Bio jednom jedan. Bio jednom jedan car i bio car i ništa više. A bila jedna ljepotica, bila lijepa, bila prelijepa i ništa više. A bio jedan prosjak, samo prosjak i ništa više. A bio jedan bogat, samo bogat i ništa više. A bio jedan pehlivan, bio samo pehlivan. A bio jedan darovit, da daroviti ne može biti. Darovit i ništa više. A bio jedan mudrac, bio samo mudar. A bio jedan sažaljiv, a bio jedan duševan, a bio jedan samo jak i ništa više. A bio jedan za džabe. A bio jedan onako i bio jedan. Onog cara skinulo s prijestolja, ona ljepotica ostarjela, onaj prosjak ostao prosjak, onom bogatašu sve bogatstvo pusto ostalo. Onaj pehlivan pao sa žice. Onaj daroviti nije ništa napravio. Onaj mudrac svakoga savjetovo, samo sebe nije mogao da nasavjetuje. Onaj sažaljevi plako. Onaj duševni duševno obolio. Onom jakom se tobože divili. Onaj što je bio za džabe i umro za džabe. Onaj što je bio onako, mogao je i da ne bude. Onaj što je bio je, ali nije ostao. A bio jedan pošten, samo mu bilo dosadno. A bio jedan pokvaren i nije mu bilo dosadno, stalno strahovo da ga ne uhvate. A bio jedan u zatvoru. Puste ga on malo, pa opet u zatvor. A bio jedan otišao u tuđu zemlju i za njega se više nikad ništa nije čulo. Njegovi misle da je živ. A bila jedna samo iz bardaka vodu pila. A bio jedan, pa šta god bi kome šta dobra učinio, gledao bi da ga makar malo ponizi. A bio jedan, pa učinio nešto što je bolje i ne kazivati, nešto od čega se čovjek prosto skameni. A bio jedan malo na svoju ruku, ali dobar. A bila jedna starica, nikli joj treći zubi, samo sitni i oštri. A bio jedan čija je mati vile viđala. A bio jedan u Žepču prije zeleni čovjek koji je živio u vodi. A bio jednom jedan čovjek jako bolestan, našao neki korijen u svojoj avliji i sutradan odmah ozdravio. Eno ga i sada hoda. A bio jedan pametan, pa umro. A bio jedan onako. I bio još jedan. A bio jedan nikad ženu u usta nije poljubio. Jest drugdje, ali u usta nije. Bio jedan volio pse, a mrzio ljude. Bio jedan pa nije volio da gleda da mu žena po kući radi, nego žena poradi dok njega nema, onda sjede i ne niči. A bio jedan svega ga bilo stid. Drugi go, a njega stid. Jeo krišom. Bila jedna, sve mu se čudila. Jutrom ustani pa reci, vidi mene ja ustala. Druge žene je od toga odvraćale. Bio jedan, sve mu moralo biti zatvoreno, zaklopljeno, zaključano i zavezano. Nikako nije mogao da gleda ništa otvoreno, nepoklopljeno, otključano i odvezano. A bio jedan volio kape. A bio jedan svakome u oči gledao. A bila jedna sve otirala i sa sebe i sa drugih, i kod sebe i kod drugih. A bio jedan policajac, koga god uhvati, on ga pusti, najposlije službu izgubio. A bio jedan muhanat, šta god bi mu ko reci, a on veli nije tako, možda je i u pravu. Bio jedan, omrzlo mu govoriti. Bila jedna djevojka, pa mrzila momka kad je pored nje, a voljela ga kad nije pored nje. A bila jedna, pa joj bilo dosadno s mužem, a bilo joj dosadno i bez muža. A možda je to jedna te ista. A bila jedna, pa se zaljubila u nekakvog, i mada je on nekud otišao, ona nikako da ga zaboravi. I kad se za drugog udala, neprekidno je na onoga mislila. Gotovo da je nije krila. A bilo jedno dijete godinu dana samo mušmule jelo.
Bio jedan prosjak kusur vraćao. Neko mu da dinar, on mu vrati polić i sve tako. A bio jedan dobar čovjek, svak mu se živ čudio. I bio još jedan.